والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه مخالفته للحوادث. Artinya bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu. Maka mustahil bersamaan Allah Ta'ala bagi yang baharu. Wajib kita berkeyakinan Allah tidak serupa dengan yang baharu. Kada sama, mustahil sama serupa. Dalilnya yaitu Al-Quran, firman Allah Ta'ala, laisa kamitslihi syai'un. Artinya tiada seumpama sesuatu, tiada mirip, serupa, sama, lawan sesuatu. Ini kewajiban, yaitu sebuah i'tiqad dan keyakinan. Setelah meyakini Tuhan kita itu ada, tidak dijadikan kadaba awal dan kadaba akhir. Kemudian Allah yang kita tuhankan wajib kita yakini tidak serupa dengan makhluk. Apapun kisah makhluk, kayak apapun cerita makhluk, Allah kada kaitu. Di antaranya seperti wajib kita nanti berkeyakinan Tuhan berkata-kata yang disebut dengan sifat kalam. Kalimat berkata-kata ada di dalam Al-Quran, ada di dalam hadis. Cuma jangan sampai dipaham bahwa maksud dari Tuhan berkata-kata seperti kita, sama lawan kita, mustahil. Allah memang ada berisi kalam atau berkata-kata. Apakah maksudnya Allah berkata-kata itu ya kayak kita ini? Kada. Maka dari karena itu wajib kita berkeyakinan Allah berkata-kata kada sama lawan kita. Behuruf kada, bersuara kada, itu kena. Itu kata-kata Allah yang ada pada zatnya Allah. Itu contoh. Begitu juga nanti kita wajib berkeyakinan Allah melihat. Jangan otak kita memaham kayak kita. Jangan sampai memaham kayak kita nih Pak. Itu menyamakan Allah dengan yang baharu. Seperti lagi kita meyakini Allah mendengar. Jangan arti mendengar di sini kayak kita bertelinga, jangan jauh, harus parak bependernya. Ada. Pokoknya bila cerita makhluk kada kaitu tuh Allah Ta'ala. Paham nggak? Itu contoh 3 tadi.
Kita yakin Tuhan berkata-kata, tapi jangan memaham kayak kita. Kita yakin Tuhan mendengar, tapi jangan dipaham kayak kita. Kita yakin Tuhan melihat, jangan dipaham kayak kita. Allah itu mukhalafatuhu ta'ala kadeda sesamaannya lawan nang bahar. Nah, tetapi kalimatnya ada. Sama mendengar, basar melihat, kalam berkata-kata. Ini memang kata-katanya, kalimatnya ada. Kalam, sama, basar ada. Tapi ingat, jangan keluar dari mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Jangan kita utak nih berpikir kayak kita nih Pak. Allah kadada sesamaannya dengan cerita makhluk. Nah, kata-kata mendengar, melihat, berkata-kata ada di Quran. Maka juga dari karena itu, apabila ada kata-kata di dalam Al-Quran, Allah di atas, jangan berpikir kayak di atas kita. Kalau ada kata-kata di Quran mengatakan bacaannya, artinya bahwa Tuhan di atas arasy, jangan memaham tuh kayak kita. Jangan. Wajib kitab dasar akidah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Qurannya ada seperti sama, basar, kalam ada. Nah, seperti itu juga Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Tuhan di atas aras. Jangan otak kita tuh memaham Tuhan tuh kayak kita duduk di kursi. Jangan. Pokoknya jangan disesamakan lawan nang baharu. Jangan disamakan lawan makhluk. Nah, lalu kayak apa gerang Tuhan tuh berkata-kata? Hanya tahu itu ini, tapi kada sama lawan baharu. Kayak apa Tuhan tuh mendengar? Takuni Tuhan. Kayak apa Tuhan itu melihat? Hanya nang tahu. Seperti itu juga nang kayak pegerang Tuhan di atas aras itu maksudnya hanya inya nang tahu. Jangan coba-coba berpikir nang kayak si kita duduk di kursi. Jangan. Ini akidah, ini i'tiqad, ini keyakinan yang apabila kita orang kampung masyarakat memaham Quran Tuhan di atas aras nang kaya kita mengetek berokok mustahil dan bakapiran karena melanggar dasar akidah mukhalafatuhu ta'ala lil. Dalilnya mukhalafah laisa kamitslihi syai'un. Jelaskah minang anum-anum nang kadang-kadang belajar masalah agama membahas ayat Al-Quran Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Satu, Tuhan di atas aras, atau Tuhan di langit, di atas langit, atau yadullah fauqa aidihim, tangan Allah mengatasi tangan-tangan makhluk. Jangan berpikir, sebutin aja, jangan berpikir tangan Allah kayak kita. Itu jangan pun berpikir kayak kita nih Pak, Tuhan bertangan tapi kayak ini Pak, bakapiran pintaran. Sembahyang biar subuh itulah 15 juta rakaat, ya masuk neraka karena akidah, karena keyakinan lufut.
Lalu ulama seperti makna kalam, Allah berkata-kata yang jelas kada berhuruf kada bersuara. Itu karena dibahas terperinci pas di bab kalamnya. Yang jelas Allah kada bermuntung menderakan kalamnya. Yang jelas Allah kada berilat, kada bergigi, kada bertenggorokan, kada berbutuh rakungan. Mustahil. Mbah kayak apa gerak? Hanya Allah yang tahu. Hanya Allah. Allah mendengar, kada lawan telinga. Mun lawan telinga, jauh orang tuh bepender. Ya, nyelon telinga. Atau tuha sudah saliwang aja orang. Hendak karakah jenang bini, yo kita ke pengulu jenang laki. Pendengar laki hendak sarak, laki ini muar juga sudah lawan mang bini. Pendengar laki hendak sarak, padahal bini bepender hendak karakah. Nah, tapi nangaran saliwang, bebayanya mendengar, ayo kita ke pengulu. Ya. Mun mendengar lawan telinga ini bisa salah dengar. Allah mustahil mendengar lawan telinga. Tapi Allah berisi sifat Quran. Tapi jangan berpikir sama lawan kita, kededa seujung kukunya sama. Misalnya, Allah lain dari yang baru. Kada kaini Allah Ta'ala. Maka dari karena itu, apabila kita mengenal mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, lalu orang bertanya, kayak meja inilah Allah Ta'ala lain, kayak mikrofon inilah Allah Ta'ala lain, kayak TV inilah lain, kayak lampu inilah lain. Kenapa jadi kawat terus menjawab ini lain? Suahkah berdapat? Suahkah bertamu? Jadi model ini lain. Kadamun berdapat kedesuah. Bertamu kedesuah. Cuma akidah mukhalafatuhu ta'ala lil. Lalu ada ulama yang memperjelas, disebut dengan ulama khalaf. Yang dimaksud Tuhan di atas aras, Tuhan menguasai alam semesta. Artinya tidak merusak dengan mukhalafatuhu ta'ala lil. Maknanya, maksudnya, tujuannya tidak bertentangan dengan mukhalafah. Apabila memaham Quran bertentangan misalnya dengan mukhalafah, maka jelas pahaman itu kada bujur. Kaidah kita, undang-undang, akidah, iman, keyakinan Allah mukhalafatuhu ta'ala lil. Jelaskah? Paham enggak? Nah, jaa rabbuka wal malaku saffa, datang Tuhan. Jaa, kalimat datang itu kujuk-kujuk, bahasa Banjar kujuk-kujuk. Datang dari manakah? Harus tahu juga kan jaa. Nah, jangan mengartikan datang Allah Ta'ala dan para malaikat bersab-sab. Jangan memaham Allah berkerubut lawan malaikat bebaris. Jadi Allah ketuanya, malaikat jadi anak buah, besar berjalan. Jangan memaham kayak itu. Kenapa jangan? Karena bila memaham kayak itu hancur mukhalafatuhu ta'ala lil. Salah. Terus ada ulama yang kada keluar dari undang-undang bahasa Arab, kada keluar dari balaghah. Apa? Ja'a jundu rabbik ay Jibril. Telah datang Jibril dan para malaikat.
dibuang kata-kata ja'allahu, datang Allah, maksudnya datang tentara Allah. Siapa tentara Allah itu? Tentara Allah itu adalah Jibril. Selesai. Arti itu tidak merusak mukhalafatuhu ta'ala lil, pokoknya bila merusak lain. Dalam Al-Quran sering kalimat-kalimat itu dibuang. Namun begitulah aturan cara ngomong dengan ilmu balaghah. Pas'alul qaryata, takunilah kampung. Pikirakan mun memaham kalimat sebatas ini aja. Takuni kampung. Kemana Bapak Ndet? Datang ke Sungai Andai ini. Ini manusia dede, si kuingkum ada dah. Betakun lon jumbatan. Takuni kampung Pak. Ya Allah. Kada kau ma'amalakan kalimat Quran takuni kampung. Tafsirnya pas'alu ahlal qaryati, bebuang kata. Tanyalah penduduk yang di kampung, kan selesai. Apa ilmunya? Ada. Babila mengajinya harus mengaji supaya paham cara memaham bahasa Arab. Nah, jadi ringkas kata kepada kita ini, mukhalafah adalah pegangan kita, bahwa jangan disamakan Allah Ta'ala dengan makhluknya. Kadada sejarahnya bibi lawan pencok tuh sama. Ada sejarahnya. Jadi bibi nang maolah, pencok nang diolah. Mun bibi iya pencok, pencok iya bibi, bek nukari bibi. Kawa disuruh ma ulah kopi, kawa disuruh maolah nasi. Ini jelas bibi kada sama lawan pencok, pencok kada sama lawan bibi. Terus, nah, semua yang ada ini bukti dan keterangan tentang ada Allah. Makam ada dulu, ada kada ba'awal, kada ba'akhir. Nah, orangnya ini mun ba'awal kada, ba'akhir kada, berarti mukhalafatuhu ta'ala lil. Kalau ba'awal kada, ba'akhir kada, berarti ini lain makhluk. Maka sambungan setelah wujud kidam. Wujud artinya ada, adanya sidinnya siapa gerang? Kada diadaakan, kidam menjawab. Bako, adanya sidin nih bang, anu bisa mati jualah, kada sing matian, kada sing hancuran, bako. Nah, kalau sudah ba'awal kada, ba'akhir kada, belain dah lawan makhluk nih. Sambungan nomor 4-nya mukhalafatuhu ta'ala lil. Ulama menyusun bukan karena akal dan pikiran sendiri, tapi menggiring logika, fakta. Mbahnya sudah ada, orangnya kayak pegerang. Nah, ada dulu, ada gerang. Ikam hendak berdatang misalnya ke Sungai Andai sini, pasti ikam betakon lo, adalah bebinian di situ. Ada dulu, ini kan ada juok ke Sungai Andai, ndah hendak berdatang lawan bebiniannya. Jadi orang kampung Sungai Andai ini lakian senyaan. Kada jadian deh jar, bungul. Orang takun nih dulu ada kada bebiniannya. Ada dulu nih imbah ada bang, adanya nih kayak apa? Amun kita adanya ba'awal, amun Tuhan adanya kada ba'awal. Ada kita adanya binasa, hancur. Kayak pajak kuatnya makhluk bakal hancur. Langit tuh kuat, kiamat kena hancur juga. Kalau hancur bertandanya ada nang lakas hancur, ada nang pinata kuat, ada nang kuat benar tapi ujungnya hancur juga. Gangan tuh paling berapa hari basi, nah hancur. Rumah nang papan paling berapa tahun jabuk, imbah jabuk bang, hancur. Artinya binasa. Tuhan bang kayak itulah ada. Nah,
jelas sudah, berarti ba awal kada, ba akhir kada ada sesamaannya sudah lah. Berarti sambungannya nomor 4, mukhalafatu ta'ala lil. Jadi mungkin ada godaan itu terjadi di akhir zaman. Ada makhluk mengaku Tuhan. Jadi mun nang rami wajah ini masih nang mengaku nabi aja bang. Nang rami nih, nang rami ini mengaku nabi aja. Ada tukang beca ngaku nabi, ada tukang unjun ngaku nabi. Tuh banyak nanya. Di mana-manakah sudah, bahkan sampai Banjarmasin. Berita semalam di Hulu Sungai ngaku jadi nabi. Untung kata Pak Hasbullah ngaku jadi nabi. Ya kita ya tidak boleh kepala tuh bang. Alasan apa? Jadi nabi nih. Karena yang terjadi apa? Begitu kena ada nama aku jadi Tuhan. Ayo, kena babila setidak-tidaknya zaman Dajjal. Dajjal itu makhluk kunul kurang. Lautan tuh dikumpulkan, berdirinya buku lalinya kada tinggalan. Bayangkan orangnya, kada mungkin awaknya kayak tikus. Mun batisnya nih, buku lalinya nih kada tinggalan. Berarti koduk wanar batis. Inya bila hendak menyanga iwak, acaknya iwak di laut, jadi iwak nang di laut tuh hiu nang gono kayak iwak bari-bari ya. Bari-bari tau lah, iwak julung-julung. Julung-julung tuh kan bahasa Banjarnya bari-bari. Alus, nah mbak jumputnya tinggi jumputnya. Andak ada matahari, nah tuh matahari kalau tuh, nah ini awan kan, nah kisahnya nih, nah, akui unda Tuhan, apa hajat kabul, hujan dinya hujan, stop dinya stop, jadi jernang bungol, wah ini Tuhan, apa aja. Sampai diulahakannya surga neraka, bila menurut inya masuk surga, bila kada menurut masuk neraka. Ujian kalau orang kencang muhalapah Tuhan kada sama lawan makhluk, mun masih bebatis betangan itu lain Tuhan. Maka matanya tuh bular, Tuhan bular. Dalam riwayat rambutnya itu kayak ranting pohon, gonolnya tuh, suruhnya kayak apa? Rambutnya nih kayak ranting pohon, suruhnya kayak apa? Dajjal nih ngaku Tuhan. Saat itu bila inya mau masih loninya, oh dihimunginya. Bila kada masih diger gajinya. Ujian mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Tuhan kada bular. Mun Dajjal mengaku Tuhan, bular nyata sudah. Dan di dahinya bertulis kafir. Orang beriman dengan Allah bisa membaca walau buta huruf. Tuh kena. Mudahan kita mati sebelum Dajjal muncul. Ya Allah, mudahan biar aja Dajjal muncul tapi kita mati dah. Oke. Kada ketemu Dajjal, iblis. Di ujung hidup kita, iblis itu kayak dewa penolong. Ini iblis nih. Hari dimana kita garing, hari dimana kita haus luar biasa, hari dimana kita kadang-kadang orang kadang-kadang memperhatikan kita garing,
hendak bepender kada kau bepender, hendak menulis kada kau menulis. Hati ini hendak apa tapi nanti higa kada dalam pahamnya. Nggih, hendak minum banyu, siapa nang paham? Kita nih nambah dia garing nih. Ayo. Saat itu iblis datang seperti dewa penolong. Hendak apa gerangnya? Sini nolonginya. Wah. Makanya kita perlu gatal kan di belakang garuk hawa. Ya, haus. Ini kondisi nih kadang memungkinkan lagi untuk ini dan itu. Higa mehiga nih baca yasin itu marana pahamnya juga. Ngopi banyu kada, mapa kada berana aja. Maka hatinya nak minum. Yang jikalau haus kita hari itu ujian Tuhan. Jikalau haus kita hari itu laut dikasih haus kita belum hilang. Allah, kayak apa ujian? Datang iblis mau secangkir banyu. Nah, teng. Apa tuh banyu ini? Maka kita nih liur nah, anak mana minum? Minta bangnya kita. Aku nendekinya memberi asal. Padahal kan undalah Tuhan nyawa nang sekarang ini bujur-bujur menolong. Kalau nyawa memadahkan keluarga nyawa nang menolong mana keluarga? Tuhan nyawa mana? Waktu ini menyiksa lagi lon nyawa. Unda nang menyayangi, unda nang memperhatikan. Akui unda Tuhan, unda julung banyak. Bila ada ujian mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Bikung. Jangan jual iman dengan su iblis. Suai ternyata Tuhan bang. Mudah-mudahan kada ketemu dajjal iblis ya jadi pang para mati bilanya kawaja muntung bejikir kada kawa hati la ilaha illallah nang bujur-bujur Tuhan adalah Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha sampai mati. Bila kada kau muntung hati barang kadada nang jadi Tuhan tu kecuali Allah, kadada nang jadi Tuhan kecuali Allah. Lain pada Allah kada jadi Tuhannya. Kenapa Allah tu kayak perang mukhalafatuhu ta'ala lil datang iblis lain kita bangsat sini. Karena apa? Karena kita mengaji la ilaha illallah. Di antara isi la ilaha illallah Tuhan kita Allah, orangnya mukhalafatuhu ta'ala lil lain kita. Kayak apakah bentuknya masih berbentuk lain? Nya ada juga nang mau bahaluat di kalambung. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ting biar sinar datang. Tuhan datang menjemputku. Jangan. Padahal kilat masuk ke lambung. Nah, ya kah? Nah inilah ahlus sunnah wal jamaah. Pegangan yang harus kuat mukhalafatuhu ta'ala lil, lalu supaya bertambah kuat keyakinan dan akidah, maka patut bagi mukmin seyogianya bagi orang yang sudah percaya dan beriman kepada Allah, mu'taqid yang meyakini Allah yang dituhankan ini bersifat mukhalafatuhu ta'ala lil, setelah beriman kepada Allah mu'taqid meyakini Allah yang dituhankan ini bersifat mukhalafah, bahwa ia amalan yang bagus banyak memberi tasbih pada Allah Ta'ala. Artinya banyak memberi tasbih, artinya membaca tasbih. Apa? Yaitu lafaz subhanallah. Jangan arti memberi tasbih nek. Nah ya, coba kitab tuh belajar, jangan memaham seronganan. Maka banyak-banyak inya memberi tasbih pada Allah. Nukarai 10 tasbih. Cari lawan Tuhan. Kenapa jeneng kawal nak julungi Tuhan tasbih? Salah.
artinya banyak-banyak memberi tasbih, membaca tasbih. Apa lapasnya? Subhanallah, Maha suci Allah dari kekurangan. Apa artinya? Pian kada sama lawan makhluk. Itu kesempurnaan pian. Subhanallah, subhanallah, pian kada sama lawan makhluk. Itu hebatnya pian. Itu luar biasanya pian. Pian kada sama lawan makhluk. Kada ada sesamaannya. Jadi waktu subhanallah, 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 pian kada ada sesamaannya lawan makhluk. Ndak. Kada ada. Pokoknya pian itu Tuhan, makhluk itu lain Tuhan, lain. Jadi subhanallah, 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 itu misalnya itu aja tuh dibaca. Nah, apalagi ditambah subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, dibaca misalnya setiap hari 1000. Mas tumat dah subhanallah bihamdih, subhanallah bihamdih. Hati kita pian pokoknya kada sama lawan makhluk, dan pian karena sempurna kada sama lawan makhluk, pian patut dipuji, pian patut disanjung, pian patut diagung-agungkan. Subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih. 1000 dibaca tiap hari ujar, itu akan menyebabkan kita terlepas dari siksa api neraka. Karena apa? Karena mantap keyakinan. Sedangkan neraka itu karena bilanya kita masuki sababnya iman melacung. Nah, mun ma'amalakan subhanallah, iman kuat. Kenapa jadi kuat? Iblis datang menggoda, kita ulu-ulu benarai, karena kita sudah subhanallah. Orang umrah lalu tawaf itu bacaannya ada memang, tapi kada hafal misalnya, maka bacaan nang ringkas saja, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Tawaf aja sampai 7 putaran. Siapa tuntung 7 putaran bacaannya itu, maka diampuni seluruh dosanya seperti hari dilahirkan ibunya. Nah, itu tawaf. Tawaf tuh nang penting berputar, bukan bebacaan. Jangan biaranya kada jua kawa bebacaan beranai, diam, jangan merotet. Nya kadang-kadang iya tawaf di hacil tulak jawab injil kada mengira ulun gila putarna ma acil. Masya Allah lah rezeki tilah putar sampai Cil, berapa kali sudah kita nih Cil? Jadi jahil gara-gara nyomen dari bang. Anda kan ingat lagi berapa putaran mulai? Aur bener ya. Nah jangan apalagi nyambati orang. Tawaf sama sembahyang cuma boleh bapender. Mun bapender bagus saja, ada apa? Bagus saja bapender. Nang jangan sampai karena anu terjajak baju tedang sarurang. Bagus saja nolongi orang. Ini kada. Ini pandir, sampai 7 putaran. Tawaf lah. Nah, bacaannya apa jar? Kadu sama bacaan gak ada apa-apa, cuman hendak juga subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hafal aja beratan. Ulun kada hafal juga guru aja. Kadu sama bacaan. Ini kan musim umrah betuyok nes tumat umrah. Ya Allah, utang mah nyarapot. Jangan beri hutang. Nah, jadi subhanallah, subhanallah, subhanallah. Artinya apa? Tuhan tuh kada sama lawan nang baharu. Nah, lalu saking model kenal dan pinandunya lawan Tuhan nih. Kayak inilah Tuhan lain, kayak cangkirnya lah lain, kayak tisu nih lah lain, kayak mikrofon lah lain, kayak suara berdapat.
kaya suah tetamu. Kenapa jadi kawan lain karena mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nah mudahan mudahan ini hati-hati nangan nom jangan wani membahas Quran pintarai mun kada cukup alatnya, jangan membahas bahasa Arab mun kada paham maksudnya. Sama Allah berkata-kata lalu dikira Allah tuh bepandir, jangan. Atau Allah mendengar batalinga, Allah melihat bemata, ada Allah di atas lalu mereka duduk mengetek. Oh aja Tuhan mengetek berokok pulang, rokoknya 2, 3, 4 tak pulang bakapiran. Rumah Allah Baitullah, ya Allah, kalimatnya memang ada Baitullah, yang jelas Tuhan kada guring di situ, Tuhan kada guring kada di situ. Kalau Tuhan nyutahul aja napa kabar Allah wahini katapi mangaluar di mana di Baitullah ya lagi. Karena itu Baitullah rumah jangan dipaham kayak rumah kita, artinya kita di dalam rumah, jangan. Maka ada kata yang dibuang, Baitu rahmatillah, rumah banyak turun rahmat Allah di situ. Orang tawaf dapat rahmat, orang sembahyang dapat rahmat, orang mencengangi itu jenah cengangi dapat rahmat. Maka di Mekah itu muntaka Mekah nang penting itu umrah banyaki. Karena mun masuk masjid aja bek ke Sungai Andai masjid dua, Pasar Lama masjid dua, nang jadi ke Mekah nih gawian nang kadeda di lain adanya di Mekah aja umrah. Tawaf sa'i cukur, tawaf sa'i cukur, kada kawat tawaf sa'i cukur, tawaf haja baju biasa, kada kawat juga tawaf awak uyuh duduk. Nah cengangi lon Baitullah. Masya Allah, Masya Allah, saya melihat bibinian bungas, kira melihat di Baitullah tadi sekalinya lain Allah. Masya Allah, ya Masya Allah, kayaknya acil bungas lewat. Ya Allah, itu kadeda di lain, umrah kadeda di lain. Kalau ada di Sungai Andai dedah, atau tawaf ngelilingi Masjid Raudah nih sama dengan tawaf Baitullah kadeda, itu adanya di situ aja. Nah, lawan pulang mencengangi Baitullah, cengang dapat rahmat, lalu dingarani itu Baitullah. Kalau makna johir rumah Allah, maksudnya rumah rahmat Allah turun. Nah, sampai kena Baitullah itu akan membawa ke dalam surga siapapun orang yang pernah tawaf lawan inya. Ngarannya syafaat. Baitullah itu nang membawa sud bonya terabang 7 ke surga, ngarannya Baitullah nang membawa, ngarannya syafaat. Nah, ya Allah. Nah, jadi paham sudahlah. Wujud kidam baqa mukhalafatuhu ta'ala lil, artinya mukhalafah kada serupa lawan makhluk, mustahil serupa atau sama. Dalilnya laisa kamitslihi syai'un, ya, artinya tiada seumpama sesuatu Allah itu, ya. Nah, amalannya apa supaya kuat keyakinan kita Tuhan tuh kada sama lawan makhluk? Subhanallah, subhanallah, ya, subhanallah. Ya, kita maha suci Allah itu kekurangan. Apa diantaranya kekurangan Allah? Sama lawan nang baharu itu kurang.
mustahil Allah sama maqam. Subhanallah, maha suci Allah dari kekurangan. Artinya Allah kada sama lawan nang baharu, itu kesempurnaan, itu nang bujur. Maka oleh karena itu kada kawa dipikirakan lawan akal. Setiap yang kada kawa dipikirkan oleh akal, jikirnya disebut ta'ajub, bingung. Lapas bingung yang pas dengan kebingungan adalah subhanallah. Bila terjadi sesuatu di luar akal, subhanallah. Karena apa? Subhanallah itu kalimat pujian yang kejadiannya di luar akal. Nah, termasuk Allah Ta'ala. Allah Ta'ala karena kalau di akal-akalan sidin ini mukhalafatuhu ta'ala lil, karena kalau dipikirkan kayak apa bilanya Tuhan tuh kayak ini mustahil, Tuhan tuh kayak ini, habis akal berpikir, buntu akal membahas. Malah lantaran akal kata kau lagi membahas subhanallah di kita, subhanallah, mati akal dan mikirkan. Itulah lapas subhanallah, sesuatu yang kada kawa dipikirkan oleh akal, kada kawa dibahas oleh akal. Siapa orang yang di subhanallah, yaitu Allah. Menjer kita subhanallah, subhanallah. Kenapa? Pian ini kada kawa dipikirkan, tapi pian ada, pian kada awal, pian kada akhir. Kayak apa pian kami kada denang tahunya kecuali pian sendiri subhanallah. Nah kan itu. Itu bahasanya tah. Paham gak? Jelas kah? Nah. Jadi banyak-banyaklah kita memberi tasbih pada Allah Ta'ala jua adanya. Nah. Siapa membaca subhanallah itu konol pahalanya. Nah. Jadi Nabi itu bersabda bahwasanya habis sembahyang bapender lawan Tuhan, bawa bepuji-pujian lawan Tuhan, maka adab meh. Jadi maghrib sama subuh wirid yang jangan batis begarak nih. Batis ini tetap kayak ini nah, kayak petahiyat akhir nang kayak ini jangan begarak-garak dulu. Yang dibaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah 10 kali. Ini jangan begarak. Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Jangan begarak. Habis itu hanya begarak. Apa fadilatnya? Maka orang yang membaca itu diantaranya Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Batis ini nggak disenggarakan lagi. Nah, Nabi nyuruh apa bilanya mati imbah maghrib sebelum subuh kada masuk neraka nang 7. Nah, karena subuh pulang membaca pulang nih toh mbak semen subuh nih tetap jo batis kene. Nah, mati sebelum maghrib kada masuk neraka. Nanang lain-lainnya kadada, jadi juhur kada ajirni minan nar, asar kada, nah apa isya kada, nang itu hanya maghrib lawan subuh. Jadi jangan berkitar gitu, nah jangan berkitar. Nah sama orang nang bawirid imbah jumahat. Imbah jumahat itu wiridnya imbah nang assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nah ya, jangan sampai batis ini begarak dulu, baca Fatihah 4. Nah 7 ya Allah mintalah sampai qul a'udzu birabbin nas tuntong Fatihah qul huwallah ya Allah al-falaq anas mintalah. Nah, tapi jangan bergerak nih, nah jangan bergerak beranai ya. Maka diampuni oleh Allah dosa nang bahari dan dijagakan nang kena. Artinya umur orang tuh panjang karena seminggu lagi dijagakan Tuhan, berarti napa tak? Nah bilanya anu panjang mun membaca terus berarti orang tuh ada sing matian. Ya Allah bacanya terus, bila hari Jumat bacanya, bila hari Jumat baca. Karena bila inya hendak mati kada diingatan Tuhan.
Jadi bila rutin baca Fatihah 4 mbah Jumaat lah, lalu hari Jumaat tuh kada terbaca, ingat dah semingguan dah. Kalau pinani pulsa anak habis dah. Atau kada turun hari Jumaat misalnya, nah kada terbaca itu. Nah itu semua adalah puji-pujian. Apa? Memuji Tuhan. Kenapa Tuhan tuh dipuji? Luar biasa sempurnanya, sampai akal kau mikirkan lagi. Kepintaran kata kau lagi bepender habis, tapi ada dan sempurna. Maka Nabi lalu bersabda, jangan coba-coba memikirkan kayak apa Allah, pikirkanlah makhluk agar kau yakin Allah memang ada. Jadi langit bumi itu nanti pikirkan, lalu kagum kita berarti ada nama Allah, yakin ada nama Allah, mikirkan Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Akal kita nih kadang kawa, kita kada pernah jadi Tuhan, jadi kalau kau mikirkan Tuhan, amunnya jadi kuitan pernah lagi bujangan, ujar abah lawan mama, nak jangan bulik tengah malam nak lah, subuh bulik. Kita lagi muda, kada paham bahasa kuitan yang isinya sayang dan cinta. Kuitan nah jangan naklah bulik tengah malam, abah beganangan. Apa jeneng kakak anaknya kada paham. Perasanya abah tuh menyangiti, padahal abah tuh menyayangi. Pas inya jadi kuitan Tuhan sekalinya sama. Nah jangan lagi lah bulik tengah malam, hanya ya Allah bujur jar abah semalam. Kenapa jadi membujurkan? Karena pernah jadi kuitan, lalu tahu hati kuitan. Ada kita nih seumuran kada suah jadi Tuhan, jadi kada kawa membahas Tuhan. Coba aja bahas ikam, karena nang keluarnya daripada kamar lah membahas Tuhan nih, kayak apa Tuhan, kayak apa Tuhan, kayak ikam bahas, ikam tafakuran, kayak ini saku Tuhan kayak gini, keluar aja dari kamar kena, ya nang lalu baju kuning nak gilaan. Utak nih kada sanggup, kada usah Tuhan, roh aja kita akan bahas. Kayak apa roh? Kada usah roh angin, tak dilihat tapi dirasa. Bergerak daun ada angin, dingin hawa ada angin. Anginnya kayak apa? Ada nang tahunya siapa? Kalau nang kayak pegerang angin dong. Ada nang tahunya. Sampai sekarang nah kantut tuh kayak apa? Tapi yakin ada kantut, selain bunyi bau, ya Allah, bahwa memang benar kantut itu ada. Jadi bahaslah bukti, jangan bahas kantutnya, supaya yakin kantut itu memang ada. Degum, nah itu bang kirinya ada sing bunyian, tapi siupan kawan. Ini ngarannya apa kantut rahasia. Nah ayo kayak pegerang kantut, kayak tupang habis pandir dah nyamun kada merasa kada kawa. Dan kita lawan Tuhan kada pernah jadi Tuhan. Amun nang bujangan lah kada kawa membahas nang kawin. Kenapa nya belum kawin, tapi bisa aja kawin kena, ya lah bisa kawin. Lalu wah Jakarta hujar terdahulu pada kai, nah itu tapi sudah merasa ada ini suah jadi Tuhan. Kada suah kayak apa nak membahas Tuhan, kada usah membahas Tuhan, membahas angin gin dulu, membahas roh. Nah kantut ya pak, kantut dagum ini ialah. Nah paham kah? Ini akidah. Jadi jangan sampai kita seberataan tersalah paham. Jangan sampai penceramah-penceramah jua membawai orang berpikir makhluk dan masyarakat ini berpikir Tuhan tuh kayak makhluk. Jangan. Tetap kencang garis bawahi mukhalafatuhu ta'ala lil, walau ayatnya ada Tuhan di atas aras, Tuhan ada tangan. Jangan memahamkan kepada masyarakat mengatakan Tuhan bertangan, lalu kena utak masyarakat ini kayak kita
Nah, atau diaras kayak kita, jangan ada kayak kita tuh, nah jangan ada kayak makhluk, jangan ada. Terus kayak apa? Hanya Allah yang tahu. Lalu ahli balaghah, ahli tafsir mengarti diantaranya disebut ulama khalaf, arti Tuhan di atas aras, Tuhan menguasai. Arti tangan bagi Allah, Tuhan bisi kudrat, artinya kuasa. Dan itu tafsir tidak menyalahi mukhalafatuhu ta'ala lil, malah menyebut tangan memaham seperti tangan makhluk, itu melanggar aturan mukhalafatuhu ta'ala lil dan melanggar Al-Quran. Laisa kamits. Nah, jelas. Nah, jadi mudah-mudahan dengan berkat subhanallah wirid mengimbah sembahyang, iman kita terhadap Allah, yaitu Allah itu Tuhan kita, dan kita yakin sidin mukhalafatuhu ta'ala lil, mudahan bertambah-tambah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله وبحمده. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، خصوصا يا الله إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله، وإلى أرواح إخوانه من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح أهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذريتهم أجمعين، وإلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، إلى أرواح الزائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى أرواح رملي بن نجم أربعين بن أحمد حجي ركن شهب حجي حسن أرلياني بن حجي
أحمد زيني برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعلهم فداء أنهم من النار وفكاك أنهم من النار وشراء أنهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفر يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tak ampun don lantarit.